Lueek ni yɛ, yɛn dee mi yɔɔri diaal kä ji̱ ka̱a̱k ka̱a̱k ni diaal kä lɔth can wuɔ̱ɔ̱ri diaal. Tin lɛ yɛn wuɔ̱ɔ̱ri lɛ yɛn kɛ wa lɔth kä thim mi naŋ yɛ ri wuuri ram mi ŋɔɔcɛ. Thilɛ duŋ dhuaar mi ba bä lat kä media. Kä thilɛ duŋ ŋukädu mi ba bä lat kä media. Kä thilɛ duŋ ciɔɔdu mi ba bä lat kä media. Mi ta̱a̱ kɛ duŋ dhuaar mi ba bä lat kä media thilɛ mi naŋ thi̱n. A yäŋ lɛli la ji̱n bä ji̱n gat wec that kiɛ ji̱n ŋa̱ that kiɛ ji̱n wada bɛ that mi thilɛ duŋdu mi cɛ nööŋ kä media. Thilɛ mi lueek thi̱n kɛ ɣöö problem dä mi thɔɔl raanɛ ɛ ciɛ ca thɔɔl. But kɛ ɣöö ca thɔɔl ɛn problem dä bä te ruac kä media kä ci raan ni bä gok. A jɛ ruac ɛn dee lat ɛn ɛmɔ bä kuɔ̱k kä my point. Lueek ni yɛn nɛy diaal kɔn. Kuën Baibol i̱ leŋu yɛn ni duɔ̱ɔ̱r mëë cä kɛ nöök nhial mëëdan kä ti diaal mäk githa̱ni. Ram kɛl kä ruaadɛ jɛ nɛ ciɛ yɔt kä mi ciɛ luäk a par. Mi ciek ci mam guuni pastor diaal ti kuël a ŋa̱c ɣöö nɔmɔ evident. Mi ci nɔmɔ yi̱k tuɔɔk rɛy tëë kä ran ɛmɛ la go̱o̱r ɣöö ba yi̱k lony kɛ pal. Inɔnɔ te ram mi ciɛ yɔ̱ɔ̱dä kä. Cia na bi pee ruac ba kä lan ni ciaŋ. Ɛmɛ kän nyin ku gɔɔ bä lɛn kɔn jin ku luth kɛ kɔn jäl kɔn piny. A kä wä rɛy duŋädä. Ya, ɛ wäär kä nɛy tɛ thaa 11 mɔ kä thaa 10. Ba ciɛn tɔ̱, ciɛn ɛ luɔ̱ŋ ciɛn tɔ̱. Puɔ̱nydɛ cu jɛ ni nɛ diaal ɛ tɛn ciɛn tɔ̱, ba ciɛn Kuoth ciɛn ɛ buɔy. Bä ben kä duɔ̱n ɛmɛ latdä. Dee liɛŋ. Bakɛ ji̱ kä Facebook. Ala ɣän ciɛn ɛ kui̱c ɛn ɣöö ji̱n i̱ ci ben kä America. Ŋa̱c jɛ ci ben kä America mɛ. Kä ciɛn ɛ ŋäc kä raan ŋa̱c ɛ jɛ bä puɔ̱ɔ̱r. Kɛn ni cop kä America. Kɛ ɣöö ji̱n mi ki̱n ni nyin ku ki̱n kɛ kɔn ɣɔn kɛ ɣä kä ki̱n kɛ kɔn ɣɔn kɛ kɔ. Ci nyin kua gɔw. Bi nyin ku diaal in lätdi bi wä kulɛ kɔn lät kɛ kɔ. Bi wä kulɛ kɔn ɣɔn kɛ nɛy. Bi nyin wä kulɛ wä la̱t, bi wä kulɛ wä la̱t. America ji̱n riɔ̱r yɛ thi̱n ciɛ ŋi̱dan ji̱n bi ben jiäk baaŋ. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r ɣöö ji̱n bi ben kä America mɛ kɛ ɣöö ŋäc min ci tuɔɔk mëë ti kä Africa. Kɛ juɔk ëë ci wä kɛ Monday dɛ. Ci ŋa attack. Ci ŋa attack rɛy muɔthä kɛnɛ attack rɛy yiäkä. Mëë ci ŋa attack. Cua waŋ ni ni̱n. Cä wee wal dee liɛm, wal dee liɛm, wal dee liɛm. Cua loc ni kä diɔ̱ɔ̱k. Cä wee luɔc ɛ jɔk ɛ ciöt Mɛthia. Cua päth dee yä. Kɔn ɛ nyuɔ̱th ni kä. Second day dee kɛ wäär. Cu nyin wä wä naŋ ni̱n. A ta̱a̱ ni ni̱n wä kɛn a käm ni ni̱n a ta̱a̱ ni ni̱n. Ciɛ wa a tɛ̈ŋ ni̱n. Mɛ tëk ɛmɛ tɛk kä jalɛ kä ruac ɛn guamɛ ciɛ ji̱n. A Kuoth lo̱c yiey kä jɔk tɔ. A jɛn gua̱a̱ tuɔɔk ɣöö ŋa̱c jɛ bi̱i̱ kä Mɛrkɛ mi thi̱n. Cua pal wä ɛn juɔk ɛmɔ kɛɛliw. Cua ben kɛ weekend. Cua duŋdä mëë cua ben jäk, cua ben jäk. Ciɛ poison wä run kɛ run waŋ. Thaa 9 kɛ run waŋ. Ci ŋä poison. Cɛ ŋot cä rut ɛ cä but kɛ jɛ. Cien mi toŋ cien mi lan ti nyuɔn nyuɔn diaal kɔn te kam tɔtɔ. Ɛn täämɛ kɛ wäär ɛmɛ a ci gaat kä cikɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy duël ɛmɔ. Ci mi ciɛ mëë ci kɔn la̱t kɛ 2020 ciɛ nyɔk ɛ läni. Duel mar ɣöö mëëdan mëë ti nɛy thi̱n dhɔra. Ŋap bä ciötdɛ guäc kä yɔ mi wa ciötdɛ guäc kä yɔ thor yɛn ji̱ thuɔ̱k nuäärä. Ŋap rɔ bä dhɔt. A jɛn ëë ca mëë ci jäkä nɛy duɔla. Mɛ naŋ limä mä walɛ mɛ tuŋ nyin kɔ rɔɔda mä walɛ ci nyin kɔ jiɛk in diaal kä nyin kɔ gɔw. Cuɛ gua̱a̱ cuŋ ɛ jɛ rɛc ɔ duel känɛ ŋa̱c rɛy duel mi ŋap rɔ bä dhɔt. A do̱ŋ ciɛ ɣöö gua̱n jiäkni la na kɔn ɛ yɛn ɛ bɛ na yɛn bɛ na yɛn. Mëëdan mi ca ji̱ Kuɔth cɔl ci tëë diaal tëë ci tuɔɔk ci kɛn dee tuɔɔk. But ti nɛy rɛy pal ɛ bä ni. But wä pal kɛ mi rɛy bɛ ni kɛ diɔ̱ɔ̱r iŋɛɛdan kɛ cikɛ riɛr ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ jɛn gua̱a̱ kuäkä lɛ bä län thi̱n mɛ tëë la liɛŋkɛ mëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ la kɔn ɛ bä ni gua̱dɛ mi go̱o̱r riɛk ben cäŋ bi gua̱dɛ bɛ ben. Wa kä back of history. Cu kua̱m ti ŋuan cukɛ ben dhɔrä. The first ŋa̱cɛ kɛ ji̱ di muɔ̱ɔ̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Mi kui̱ny nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ diɔ̱ɔ̱r in mi tɔ̱tɔ̱ ka̱n kɛ ma lat kä live video. Cu riŋ ŋak bɛ rɔ bɛ dhɔt cuɛ bä dhɔr aŋa bɛ rɔ bɛ dhɔt ɛ jɛn in nɛ gatdä. Duel gatdä, duel gatdä, duel ram ëë ci yiëëdɛ jiɛn ɛ jɛn duel ëë tëë thi̱n. Kɔn lɛ nɛy ɛ wee duɔ̱ɔ̱c nɛy ɛ kɛ yiëcni. La wa dɔpɔ ni rɔɔdɛ wi̱i̱ thil liŋ ɛ bɛ dɔm ni rɔɔdɛ thi̱n bɛ rɔ ɣa̱r thi̱n bɛ gɔ̱r kɛ duŋdiɛn ɛ bikɛ dɔm ni rɔ kä thil liŋ. Puɔ̱nydɛ mi ca wee patdɛ ji̱. La da̱a̱ dee ji̱ näk kɛ jɛ ɛn gua̱dɛ nɔmɔ. Cakɛ kuäär kɛ jɛ ci nɛy pal thi̱n. Kuacä luɔtdɛ, kua̱ luɔtdɛ lɛ bän ŋa̱c Aptɛr ci riɛk lɛ tuɔɔk. Aptɛr cä dit mi dɔ̱diɛn bä cä lɛ bä nɛn yɛn kä live video. Mëë ci riɛk tuɔɔk kɛ jɛn jiɛn dee ley mɔ duela. Kui̱ nɛy duɔ̱ɔ̱p ji̱ coth kɛ jɛ raar mäni ɛ walɛ. Thuɔ̱k canɛ kɛ bia gaŋ ni lo̱cni kɔn. Ɛla ɣöö ɛn walɛ ciɛ nyɔk ɛ jɛ kä rɛy duelä kɛ wäär ɛmɛ. Duŋni min ci bɛ rɛy duelä kuecä duɔ̱ɔ̱p in cuŋ kɛ jɛ rɛc. But cä ben jakä ɣöö bɛ loc raar kɛ thok duëël. But kanɛ lath kä live video. Cä naŋ ni raar kɛ duɔ̱ɔ̱p a kiŋ lɔt ɛmɛ nööŋ yɛ kɛ jɛ. Cä ka̱n, cä duäc, cä näk, cä nyɔk ni kɛ kän, cä jɔm, cä naŋ ni raar kɛ duɔ̱ɔ̱p a kiŋ lɔt ɛmɛ nööŋ yɛ kɛ jɛ. Ki̱ni ben dhɔrä raan ci bi wee cɛ ben dhɔrä känɛ ben dhɔrä. But yiey jäl kɛn. Tin jakä jäl kɛn, tin jakä kä na jäl kɛn. Bi tuaari kac dee duɔ̱ɔ̱p bi ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ kacɛ ji̱ pi̱ri̱. Bi ŋuc yiɛth bi ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ yiɛth ji̱ pi̱ri̱, cɛ yiɛth pi̱ri̱. Cä nyɔk a naŋ, cä naŋ ni raar ni gua̱a̱ nööŋ yɛ thi̱n. Cä luɔc thi̱n, cä näk, cä yuɔr wi̱caar. Cä ni dee lath kä tuac duëël a gua̱a̱mɛ. Cä duŋni cä luɔc jɔk, cɛ luɔc jɔk. Ɣän dee jiökni ji̱ ben kä America mɛ cieni kui̱ci ci ben kä America. But cu rɔɔdu ɣɔn kɛ ɣä ben kä America mɛ. A duel yiëë tin ci yɛn rɔɔdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yiëë ku tin ci wä kɔk rɔɔdu. Ban kä cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɔn i̱ ji̱. Thilɛ gua̱a̱p ɣöö thi̱n. Thilɛ mi bi lɔ jek pi̱ri̱. I̱ kɛ ɣöö cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ki̱n i̱ jek pi̱ri̱ i̱ ta̱a̱ tɛɛkä. Cɛ bi lät. Kään dee jiökni yɛ yɛn i̱ diaal in jäl ɣɛɛ dee liɛm kä ŋäc dhɔrä kä di muɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱mɛ. Ram mɛ bi dee liɛm nööŋ kä area dä mɔ, kä area dä gua̱a̱mɛ, bi yɛ nööŋ kä area dä cäŋ nyuthi ni jɛ ɣaa di ruɛth dä lätdi ni yɛ jɛ kɛ thok duk kä raan America ni wän. Ji̱ ram mɔ ŋäcni i̱ ciötdu tok kɛ yɛn kɛ rɔk ni gua̱a̱du mi biɛ la̱th thi̱n ɔ. Yɛn Nuääri kui̱ yɛn tɛr, tɛr kän yɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Dee liɛm ɛ tëë ŋäc jɛ cakɛ tɛɛr. Ɛ mi ɛ jɛn ta̱a̱dä mɛ wän ɛ ŋäc jɛ ni walɛ kän tëë diaal dee i̱ tuɔɔk kä kɔ kän kɛ tuɔɔk ɛ kän nyiŋ jiɛn. A ciɛ cɛ ŋä yɔ̱a̱t puɔn thil ram mi la yɔ̱a̱t dee puɔn kä di muɔ̱ɔ̱c ɛmɛ kä kɔn ɛ te kä di muɔ̱ɔ̱c ti. Gɛɛr ɣän ɛ la kɔn ɛ yɔ̱a̱t dee puɔn ɛ ko̱ jɛn ɣän la mi la thurbil ɛ ben ɛ jiäk ɛ jɛn ɣän la mi la puɔn kaat mään kɛ ben ɛ jiäk ɛ kä jɛn. Mɛ cɛ ŋä yɔ̱a̱t puɔn ɛ ŋäc jɛ ni jɛ te diaal ɛ ti cikɛ wä tɔt. Ciɛ ram mi bi ɛ nyuɔth a duel ɛ duel ɛn ɛmɛ ca gua̱n tɛɛr cɛ rɔ nyɔk kɛ ben thi̱n, gua̱n tɛɛr bi ben thi̱n ɛ bi ciöt ɛ to̱l ni kä pak kɛn lɔt ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wut. Ji̱n ram mi la gua̱n tɛɛr ɛmɔ ci bi ben kä pak kɛn lɔt ɛ an läth tëëk mi ci jakä ɣöö bi kɔn ben bi ben ɛ ca ruac. Bi ben ni ram mi pi̱ri̱ mi ŋäc jɛ thilɛ duunɛ mi cɛ nɛn mi ci ja̱l kɔɔrɛ kä. Jɛn bia pi̱ri̱ kä. Kɔn canɛ rɔɔdan bi yak. Wal cakɛ kui̱c ɛ ɣöö jäl kɛ kɛn gan na kɛ naath. Ba ram jäl kɛ wal kɛ ba jiök wal ku cakɛ gɔ̱r. Ji̱n puɔ̱n ji̱n ɛ liɛm lat ni nyin ku tin ci tuɔɔk kɛ jiök ni ci cin kui̱c ci ben kä America kɛ ɣöö wal ku kɔn ni kɛ ɣɔn kɛ ɣä ben ku America mɛ. Tëk dee ciɛ bi wä ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ bi mɛr woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱n kɔn dap kɛ riɛm kɛɛl kä ka̱n kɔn dap ala gaat ciek ti rom ka̱a̱ran. Ci kuɛn kɔn Kuoth ëë jak kɔn kä jakä kuɛn kä dap gaat ɛ näk ti̱eŋ walɛ. Cɛ ji̱ bi jakä ɣöö bi ɛ näk. Lia̱a̱dä mëë ca lueek ni walɛ ɣöö ram mëë mi wi̱i̱ ɛ wä näk i̱ bi li̱w. Cɛ ŋok thi̱n. Diɛn guayɛ di yɛ näk thi̱n mi ci gök di jɛ accept ni. Tɛ latdä ti ɛ raan ŋa ci wee tëëkɛ ji̱ pal i̱ ti lät kɛ lueek ɛ rɔ̱ɔ̱dun kɔɔr i̱ nath. Pa̱a̱r ram ɛ kɛ pal ɛ duɔlɛ. Nɛɛ ram ɛ nyin kɛ duɔlɛ. Ɛn ciɛn tɛ ka̱a̱k kɔɔr ji̱ pal i̱. Kuoth ëë ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gua̱n tɛɛr ɛ jɛn Kuoth ëë ciɛ luɔ̱ny tɛ diaal ɛ ti ɣöö bäk rik kä bäk ɛ ŋa̱c bäk wi̱ni. Whether ɛ ji̱n ŋa̱ ram ɛn ram ɛ ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ bä ŋa̱c. Nyinkun diaal ti na nyiir kɛ ŋuak. Bia na nyiir bia na päl. Mɛ pen ɣöö ŋäc ji̱ nyin kumɔ mɛ pen ɣöö lëël ŋuɔ mi go̱o̱ri ji̱. Kɛ ɣöö mɛ luny kɔn gɛk in thi̱n mɔ kiɛ mɛ luny mɔ kiɛ mɛ lätdi mɔ kiɛ mɛ thop wi̱i̱ gɔk mɔ kiɛ mɛ lätdi mɔ. Lätdi ɛ kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ji̱n puɔ̱nydu tëëkɛ riɛk mɛ bi jek. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram kä get away kɛ riɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛ canɛ rɔ yɛn kɛ kɛ ŋuakä yɛn kɔn rɔɔdan kɛ kɛ ŋäc kɔn kɛ. Thil ram mi lɔr. Ba lɔr. Ciɛn dɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ jɛ ram mi cɛy-tan ɛ weakness, ɛ weak, ɛ weak. Mi ji̱n human mi cia weak ci rɔ buɔ luäk kɛ cɛy-tan. Mi ŋäc jiɛ ji̱n weak bi te kɔɔr cɛy-tan. Kɛ ɣöö ji̱n weak. Bi rɔɔdu kulɛ luäk kɛ ɣöö bi kulɛ buɔ̱m. But yɛn cɛ itɛn ti nyɛr kɛn na ti la̱t kɛ na kä ŋɔak jiɛk. Bia na pälikä. Ɛn jiök ni ji̱ ɣöö ŋa̱c yɛ ci ŋä tɛth ni pan kä jɛ ni mëë bi̱i̱kɛ. But kän tɛth kän rɔɔdɛ lot kän lät ciɛ ɣɔn pa̱ny. You did that why kua̱c lɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱n beni. Kä jɛn Kuoth Nhial ŋɛn ɛ piny ciɛ bä mär niɛn waŋnɛ yɛ bä mär niɛn. Bɛ ɣän lɛ bi nikɛ gua̱a̱ny ciɛ la̱th thi̱n biɛ yi̱k la̱t ɛ puc biɛ ɣɔn but bɛ nyuɔ̱th ɛ ji̱n. Ya nyinku bikɛ la̱t cɛ rɛ kɛ wee ɛn go̱o̱ri ciɛ ni bä gak kɛ kɛ. But biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ duŋdu mi bä rɔ thi̱i̱p. Kä thilɛ duŋdu mi ci la̱t mi bä ŋa̱c ɛ ɣöö ci la̱t kiɛ ɛn ram mi ciɛ lät kä ŋä mɔ bä biɛt kɛ jɛ. Ciɛ ɣän ciɛ ni biɛt kɛ jɛ. Ya ciɛn bi biɛt kɛ jɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ göörä bä kɛ ɣä live video. Jiök ni ji̱ poison ni ku diaal tin ci buut kɛ ɣä ni cäŋ ëë ti ci tuɔɔk ni cäŋ ëë. Ŋa̱ckɛ kɛ nɛy ti kɔn la la̱t ɛ kɛ. Thilɛ mi la nɛɛnä kiɛ thilɛ mi la ŋa̱cä bɛ tëë ciɛn ɛ nyäl ko̱o̱run bɛ wa̱a̱ i̱ bɛ dɛn. Ɛn ma ciɛ jäk ɔ ba lar ba i̱ bɛ dɛn. Mi rɛwdɛ ci ku ben kä Mɛrkɛ mɔ. Ku wä kä kɔɔt Amɛrka. Ku kä wä jiök ɣöö ciek mɛ kän nɛy da̱k ruac ëë lat ikä Aprika kän kɔn da̱k. Ku wä kä kɔɔt Amɛrka ku kä wä nyɔk jiök ɣöö ciek mɛ kän nɛy da̱k kɔn ɛ jɛ ku wä nyɔk kɛ lat. Bi warɛgak ni tëë ka̱m kɛ kɔn bikɛ ku wä nyɔk kɛ deny nhiam jiäcä. Gua däk kɔn thi̱n mi bi gɛt ɛ wɛyni. Cikɛ luɔk Aprika ba thilɛ mi luɔk kɛ ji̱ go̱o̱r thilɛ mi go̱o̱rä kɔɔru. Kä ci even though thilɛ mi go̱o̱rä nɛndu kɛ jɛ kä thilɛ mi ŋɔ̱ŋä kɛ ji̱ kä thilɛ mi rɛɛdi pa kɛŋ lɔtdä kɛ jɛ. But mi wä ko̱o̱r rom rɛy nuɔ̱ɔ̱ri wä ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ mi nyiɛɛrä kä ji̱ ciɛ ma thilɛ mi nyiɛɛrä kä ji̱ mɔ. But ji̱n gua̱n nyiri̱dä. Ŋäcni ɛ nyin ku diaal bikɛ guut ni kä ji̱. But bi ɛ ŋa̱c i̱ walɛ tɔ̱ dee yi ka̱p tɔ̱ ci käm ni kɛ kɔ ci kɔn riɔ̱r ɔ kɛ puc. But ŋäc yɛ kɛ ɣöö cieŋ in dɔ̱diɛn ɣöö bi na tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi na jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram mi la dɔɔr raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruɔ̱n ɛ wä run ni kuɔr thuɔ̱k dee a ka̱m na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱thɛ bi na thuɔ̱k. Ɛ bi na jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ji̱ wal. Ram ɛ bi wal kɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dhɔr ɛmɛ wiɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bi wal kɛ kɛ lɔ thuk. Ɛ kä la̱a̱m ni tin ba̱ny yɛn ɛ kuar yi nath in te thi̱n ɛ wal. But kɔn nɛy dee kual ɛ tuöth ni nɛy ti̱i̱ kɛ wal. Cikɛ nɛy bi lɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ yɛn ba̱ny nɛy kuay kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö kual ɛ tuöth ni nɛy kɛ kɛ. But yɛn tin cikɛ nööŋ dho̱rikun tin tekɛ nɛɛkun bi duɔth gua̱th ti̱ti̱. Kɛ nɛy din bikɛ lɔ jek. Cikɛ kɔn nɛy dee kual ɛ nööŋ ni nɛy wal ti̱i̱ kual ɛ ben tuöth ni nɛy kɛ kɛ. A kɛl mi bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. That the reason why ca go̱r bi na rɔ̱diɛn dal kɛ wäl. Wut ëëdan ci mi gɔaa ciɛ la̱t. Wut ëë ca ciek ɛmɛ a tuäth ɛ nyiäkdɛ ɛ loc ala man pɛlɛɛk. Curi man pɛlɛɛk, curi ciek ɛn dɔ̱diɛn nyɔk ɛ cuëc gök. Curi gök wä nyɔk ɛ jiök ɛ ɣöö kuɛ mat kɔɔr man pɛlɛɛk ɛn ɛmɔ cuɛ mat thi̱n curi gök jiök ɛ ɣöö kuɛ kɛ rol kɛn man pɛlɛɛk ni ku. Yɛn cia na moc kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ yɛn naath. Mändɛ tuäth, tuäth wuni, tuäth pɛrɛndu, tuäth ŋutdu. Kuɛ la jiök mi ni̱n di̱t nɔmɔ. Ŋu bia jiäk ɔ? Ɛŋu ci ram ɛ wa go̱o̱r dun ɛmɔ go̱o̱r ɛmɔ baŋɛ dee go̱o̱r ɛ tɔ̱ bɛ riaŋɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyin ku wä thiec kä gök bɛ nyin ɛ ka̱mi mi kaaŋ kɛ jɛ. Bikɛ yu bä ria̱r wä bikɛ yu jäk kɛ 1 year yɛ wara bɛr män ɛ yakɛ ka̱m yɛ mɔ. Rim na mɛ ciak wä ku kuak wä ci ku li̱w kɛ na i̱ ku tekɛ rip cakɛ ka̱m yɛ yio̱wkiɛn yakɛ cam ŋuɔ̱t ɛ lɛny ni kɛ lɔcdun. Ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r yɛn i̱ yio̱w ti kɔ̱kiɛn i̱ yio̱w li̱th mɛ kä na lɛ cop kɛ kä Amɛrkä mɔ. Ca na lɛ kööni kɛ yio̱w ti kɔ̱kiɛn. A lueek ni jiɛ, jiök ni jiɛ ɛn ci ŋa̱c wal ku cikɛ ben a pan kä jɛ, jɛ ni ŋa̱c jɛ ji̱n i̱ cop kä Mɛrkɛ mɛ. I don't care about ɣöö diɛŋ jɛ ji̱n i̱ ci ben kä Mɛrkɛ mɛ ni kɛ ɣöö thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ la ka nyuuth ɛ kɛ nyin ku ŋa̱c jɛ ji̱n i̱ ni ku ni. Ji̱n di ba luɔc ni ŋa wal. Ci nɛmɛ wä ba̱ny kä Jubɛ ciɛ kuɔny, ci nɛmɛ wä yuɔr kä kɛm ka kumɛ. Dee liɛm. Yɛn Nuääri kän yɛn tɛr mi jiɛk kän yɛn a kɔn a nɛn tɛr ɛ wa̱a̱t kɛ ko̱l kɔk kui̱ yɛn kän yɛn a kɔn a nɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a jäl na thi̱n ɛ gua̱n tɛɛr ru mi ciɛ jek di yɛ riɛy la ko̱l la ko̱l bi yɛ riɛy piny bi yɛ riɛy bi yɛ riɛy. Na ya na dän näk kɛ mut mi thil taŋ kä wa cakɛ lat. Ɛn yɛ lar wal i̱ cɔwdä mi ba media bi cɔwdä media. Kɛ ɣöö dee ciɛ jiäk ti thilɛ mi go̱o̱r cɔw rɛydiɛn. Ci ben lim tëë mun kɛ päth kɛ run dhieec. Ka̱n pal a pal yɛn ɛ puɔt pay dee dee ka̱n a la̱t. I̱ yär wä nyɔk mat kɔɔr kä Jubɛ ciɛ ba̱ny piny. Cɛ te 2 years. Bi ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben nyɔk mik. Bia rɔ wä jiäkä kɛ piny ɛn mun kɛ naath. Yɛn ɛ diaal ci na näk tɔ kä ci na riɔr kä ci na moc kɛ riɛk. Cuarɛ wä dɔ̱ŋ bia dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn kɛn a duɔ̱n yieth wä wi̱i̱ ɣöö com ŋuɔ̱t bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram ba ben jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi nɛy diaal bikɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn dee luäŋ ni yɛ wä nɛnɛ ram a ba jiök ɣɔw a dur ni lä bä jaŋ wä ni. Dee liɛm ɛ nyin lätdɛ kä kui̱ wäc ciɛn na go̱r ba nöŋ yiey muɔth nyɔk nyɔk dhɔrä bi raan ba mak dhɔrä kɛ yiey kɛ ti ca jɛ kä jɛ go̱k ɣöö i̱ wä duel nyɛ lä bä kä wä kä pak in lɔ dee nöŋ ni ti ti jɛ rɛy duel. Back to sender. Ciɛn kɛ go̱r thilɛ ram mi go̱o̱rä mi bä rɛy pak in lɔ dee nɛ mɛ mi nöŋ ŋɔak. Yɛn kui̱ yɛn ɛ te min canɛ rɔɔdan ku ŋa̱c ɛ te mɛ rɛy wecɛ mɛ dueeran ci raan ɛ bi lip raan baaŋ. Is there ba raan kɔn deliver kä pak in lɔtdɛ kä pak in lɔtdu bɛ kulɛ ben dhɔru. Mi ɛ ram mi ci tuath kä ci ŋäth. Ci raan rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben rɛy dueeri nɛ mɛ easily bä ben kä bä ben ni nɛy ti ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋa̱th ti ŋa̱c ɛ kɛ ɣöö ka thi̱n kɛ naŋ. But ci path ɛ cukul ni diaal jalam ni diaal in kɔn ciɛn kɛ go̱r bi raan ben yil yil nyɔk kä pak in lɔtdä. Ci na riŋ kä Kenya ya kɔ thuŋ a go̱r a wäl, ci na riŋ kä Juba ya kɔ thuŋ a go̱r a wäl, ci na wä kä Mombasa ya kɔ thuŋ a nöŋ a wäl, ya nöŋ a wäl luaak Kuɔth, ya nöŋ a wäl cɛy tɛn, ya nöŋ a wäl maŋu. Ci na wä kä Khartoum ca kɔ thuŋ a go̱r thi̱n a nyɔk. Kɛ cia ŋa̱c nyin witha witha ni cikɛ pak cikɛ lɛ lät. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ca gɔny tɔ kɛn ni dee gɔny kɛ gua̱th ni tɔ̱tɔ̱. Mɛ cia kɛ ku dia̱rä kɛ naan ni kɛ run dee ci wä ŋot kɛn tëk kɛn ɛmani mɛ cärɛ kɛ wal. Mɛ kukɛ tëk mɛ kua̱mɛ kukɛ tëk mɛ diit nhial i̱ lar ɛ Baibol i̱ wä guɛcɛ diit nhial i̱ ci kɛn ŋerɛ kä ci kɛn pi̱th kä thilɛ kɛ ŋɔaanikiɛn i̱ dol kɛn ŋɛ lueeni. Kä guurun nhial nhial i̱ mi̱th kɛ yɛn i̱ diaal i̱ ci rɔɔdun ku jiäk ɛ pa̱ny gɔɔ cia kuakɛ ku ŋa̱r ŋa̱r. Ŋot ɛ Kuoth ëë ci nɛy cak ŋot ɛ mi̱th ɛ nɛy kä ŋot ɛ tëëk ɛ nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mäni ɛ wal. Kä thil mi cia ni la̱t. Dee jiökni ji̱ poison ni ku diaal. Tin derɛ lɛ nyɔk inyuur yi walɛ kɛ pay ɛmɛ, kɛ pay ɛmɛ, pay rɔɔdɛ jiɛc. Back to sender. Luɔcɛ ni kɛ ji̱ bakɛ bä lät kä ji̱ kɛ live video. Bi nɛy kɛ destroy kɛ yiey muɔth agɔaa, bi nɛy kɛ destroy silent ni kä bi nɛy kɛ bä destroy guamɛ. A liŋɛ kɛ puɔ̱nydɛ cɛytɛndun. A liŋɛ kɛ. Cɛytɛn dee na jiök ɛ cɛytɛn ni thilɛ luɔt kɛ cɛytɛn mi kualɛ dam ni kɛ kɛn Kuoth kɛɛl. Kuɛlɛ thil luɔt kɛ thaadi. Kä thilɛ luɔt kɛ ŋäc kɔn ilɛ nyin ka thuk kä ŋu la ŋuak ɛ yär mɛ mi thilɛ luɔt. Thilɛ Kuoth mi la ŋuak ɛ yär. Raan thilɛ mi ci lat i̱ kɛ ɣöö cɛ nyɛ lɛ bä ŋa̱r ŋa̱r kä thilɛ mi ci lat i̱ kɛ ɣöö ci ŋu lɛl bä thilɛ duɔɔr ŋot ɛ pär kɔ la luakä ni ji̱ bä every year. Kä tin diaal i̱ ci lat luakä ni ji̱ kɛ kɛ. Ciɛ ɣöö jɛn ɛ cia lar mi wal yɛn ciɛ dup ɣöö gat kɛl leny dɔ̱maacdun. Ciɛ jɛn ci yɛn diɛɛr ɔ kɛ kɛn te diaal ɛ tuɔɔk ti. Ɛn ciɛn ɛ go̱rä yɛn i̱ ti kɔn na ben in pɔk yɔk kɛ luäk kɛ ciɛ nyuŋ ni kun luäk rɔɔdun. Thil ram bi gaat kä da̱a̱r rɛw ti ci jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram bi kɛ pek. Thil ram bi nyin kä diaal tin ca riɔr rɛy tëkä ti thil ram bi kɛ pek. Thil ram bi puɔ̱nydɛ mɛ da̱a̱n ɛ ya moc kɛ problem ni thil ram bi kɛ pek. Ɛn ni Kuoth Nhial kä ruaadɛ lät kɛ kɛ mɔ te diaal ɛ ti. Lueek rɔɔdun yɛn ji̱ inbox ni diaal. Lueek rɔɔdun yɛn ji̱ ca thia̱a̱n ni diaal. Lueek rɔɔdun yɛn tin diaal ɛn kɔn la te cop cop kɛ naath. Cä kɛ mi tëëk kɛ ciötdu mɛ cä kɛk ben kä live video kä mi thilɛ ciötdu mɛ cä kɛk ben ni ji̱ ram ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n go̱o̱nyä kɛ jiɛm. Kä ciɛ ciötdu cä kɛk mi ji̱n gua̱n wal mi yɛ luɔ̱ny wal bä ŋuɔ̱t a ta̱a̱ tɛth kɛ ji̱. Cia na ja ca na ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn cuil ku cuil görkɛ ti ca jiäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ görkɛ ti ca jiäk ti ca bi luäŋ a jiäk mɛn ɛmɛ bi na jiɛn. A wa nyin wec muɔ̱ɔ̱n cia kɛ bi luäŋ min thil cia bi luäŋ kɛ jiäk kä cia bi luäŋ kɛ kuën. Ŋuɔ̱t ɛ gör kɔn kɛ kɛn ka̱n thi̱n. Kä America mi lätni na pay to pay check kɛ yio̱w tin ti 100,000 ni diɛn bi raan ɛ wä la̱t ram mi bä ni rɛy cieŋ ni wal ni dee wec. Ti ka̱n ku lat ɛ gua̱ndɔɔŋni liŋ li̱ni kɛ ŋa̱ni bikɛ ben görä kɛn wal bikɛ nööŋ kä mëë yi kɛn kɛ nööŋ ɛ wal ca kɛ kulɛ göri kä ka̱m. Ci lät kɛ kui̱ tɛɛk ɛ ran ɣöö bi tëk ran bi ɛ yar cɛ ŋuɔ̱t nyäni kɛ ji̱. Raan bi da̱k ɛ raan bi ŋuɔ̱t bi wä kuɛn bi ŋuɔ̱t bi wä tɛk ɛ gɔal kɔ̱kiɛn bi ŋuɔ̱t bi dap ɔ bi te ni kɛ gaat kä bi ŋuɔ̱t bi ram ɔ dɔ̱diɛn bi ɛ lɔ nyier idhɛ lɛl ila ciɛ bä kiɛ lɛl ila wut. Bi wut bi ɛ lɔ ŋa̱r ŋa̱r i̱ kɛ ɣöö ci ɛ go̱ri bɛ rɔɔdɛ wä luäŋ ji̱n wut bä bi ɛ go̱ri bi ciek bi ɛ wä ŋa̱r ŋa̱r i̱ kɛ ɣöö ci rɔɔdɛ bä luäŋ. Mi ji̱ ram mi gua̱a̱ ŋääth rɔɔdu. Why you care about ram mi bi rɔɔdɛ lɔ luäŋ kä ji̱n ŋääth rɔɔdu ɣöö ji̱n cɛ i̱ cak la human mi dee duɔl lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But ɛ jɛn ɣöö ji̱n cɛ i̱ cak la yak. Kɛ ɣöö nɛy diaal in ci rɔɔdiɛn ŋäth ɛ kɛ nɛy diaal in la̱t kɛ naath kä ti jiäk. Kɛ ɣöö tëkdu ciɛ la̱t tetdɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛŋ ji̱n ilɛl i̱ riey nhial ɛ gɛɛr bä kä ŋotdɛ te yiey kukɛ ɣöö duŋdɛ kɛ duŋ ŋak kɛ nyɛ ŋa̱t i̱ dëëk amat. Ma ŋotdɛ ji̱ ram mɔ ciɛ ji̱ ram mi gɔaa jiäkɛ. Ya ɛn mi ca a tɔr kɔ duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiäkni ciɛ nɛ biɛt. Ŋuäni ɣöö mi ciɛ tɔr kɔ duɔ̱ɔ̱p mɔ dɔ̱diɛn dee biɛt. Kɛ ɣöö ɣän mi ca ŋä tɔr kɔ gua̱a̱ gua̱n jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiäkni a ciɛ duŋdä mi guɛcä ciɛ nɛ dee wä la̱t i̱ tëëkɛ mi ciɛ wä thak. Yɛ mëë kua jal pan kä jɛ gua̱a̱ mɔ ci thor biɛl ɛ ban cuɔ̱ŋ däärɔ mi yɛ mëë kua lät kä kɛ 2021. Wa kap cuɔ̱ŋ rɛy ɣac ɛ wi̱i̱ thor biɛl pär rɔɔdɛ mi wäni ji̱n kuo̱t dee wäni nɛ kä lany kɔ nɛ mɛrɛ ma kɛ ɣöö nyin kä la a no̱ŋ ɛ witness ɛ Kuoth Nhial mi bi min ca lät kä bɛ witness. I̱ kɛ ɣöö go̱r ɣöö ba piny. Ji̱n ëë dun rɛɛ na lät ëë bɛr yiɛr ɣöö dun min diɛn mi cä weth thilɛ yio̱o̱k di ben America mɛ thilɛ ŋut mi lɛl America mɛ thilɛ ŋut gaat cakɛ da̱pi riar kɛn mɛ riɔ̱r kɛ kä mɔ mi yɛ wut ɛ thuɔ̱k dee wec wut ɛn cɔal i̱ nya wut wut la mi riɔ̱r gɔɔl la ja go̱r you don't care about ɣöö ram mɔ cɛ da̱k walɛ känɛ da̱k. Wa ɣɔɔ ku mi ci raan kɛ col ɛ cä kɛ col ɣɔk tin ci kuɛɛn raan nyan a ŋɔ̱ŋ ɛ ɣɔk ti ŋuɔ̱t ŋuɔ̱th ɛ la yuɔr ɛ ni ɣɔk wäl piny ba wee a na kuɛɛn bi na ben te ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ pa̱ny na. Ɣɔɔ ku mi ci raan kɛ col ɛ cɛ kɛ da̱a̱ bi kɛn gaat ku ɛŋu mi go̱o̱ri kä ram ɛmɔ nyɔk mi dee riɛŋ ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ ma pa̱ny gaan ku. Ɛ kɛn göök diaal ɛ tɔ̱ ko̱n ni ɛn ɛ den gɔw gaatkiɛn ɛ tɛmɛ gaatkiɛn yuɔr kɛ thi̱nikiɛn piny kiɛ ci kɛn ŋɛ wä la̱t bä. Kɛ ɣöö bi gaatkiɛn bikɛ gɔw. Ɛŋu ci kulɛ la̱t ni jɛ mɔ ko̱ di gaatku di ji̱ mi ci rɔ ku jek i̱ ji̱n wan gual. Di rɛ kulɛ rial i̱ gaatku kä ko̱ dee gaatku dee kɛ gɔw ko̱ gaat bä thilɛ mi göörä kä kɛ mi dee rɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ni nɛ tekɛ ji̱. Why di kulɛ go̱r ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi duɔth ni ji̱n thi̱n ŋa bi lɔ jek thi̱n ɛ bɛ jɛ kua̱r la rinyɛ lɛ bä bɛ lɔ tok min ji̱ di̱t. Kä ji̱n mɛ ciɛ tok piny ɔ ŋa kän kulɛ tok piny ɔ. Gaatku dee tɔ̱ kɛ dee ci riɔ̱r ti kɛn di̱t ma luäk tɔ. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ni mi ma luäk. Tëë pay tok gua̱a̱mɛ kɛ 2017 cikɛ ni bi luäk. Cikɛ ni mi ma luäk ba kɛ nyin kiɛ lɔ cam ni ti kɔ̱kiɛn ci ma ji̱n ci dɔŋ already. Ɣän dee jiökni ji̱ luek rɔɔdu kɔɔrɔ ɣän thilɛ mi nyiɛɛrä kä ji̱ kä thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ji̱ kɛ ɣöö tëkdu thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ji̱ ɣöö mi thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ji̱ ni mëë dee kɔn kɛɛl ŋuɔ̱t dee ben ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ci kɔn da̱k. Kä raan la ba mi tëëkɛ mi ŋäci kä ram mɔ mi dee ŋɔ̱ɔ̱ŋni mëë te yɛn kɛɛl yɛn ɛ jɛ mäni mi cia da̱k ɛ jɛ la lɔcdu a te ŋuɛn ŋuɛn ɛ ciɛ ma lɔc te lɔcdu ŋuɛn ŋuɛn kɛ ɣöö can da̱k ɔ kɛ ɣöö ŋäci min tekɛ ɣä kɛ ji̱. Ɛŋu kɛn thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ji̱ yäŋ ɛ wäär yɛn dee mä läk kä. La kut ɛ la bä kɛ nyin cɛy teni du tin go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ di lɔcdä ri̱t kɛ kɛ. Kä cikɛ bi ma luäŋ kɛ ɣöö Kuoth ɛ cakɛ kä cië ri̱t ɛ ɣöö nɛnɛ bä nyin ku bäkɛ yi̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu lät kä mɔ. Cikɛ rɔ bi ma nhak thokdä. Mëë kän kɔn da̱k ɛŋu ɛ thilɛ problem ni. Ɛŋu ba problem ni ben jek ɣöö ci kɔn da̱k ɔ. Kä mëë ŋot ti lɔcdu kɛ diw ni dɔ̱ŋ bi kɔn loc kɛɛl i̱ ba kɔn luäŋ. Thilɛ problem ni cäŋ ɛ ya dakdan yɔt kä kɔɔt ɛ ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca dak ɛ ŋuc kä kɔɔt. Ɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɣöö bi ɛ lät kä ŋɔak kɛ 2018 bä ni kä 2019 until ci näŋ ilem. Until today. Ɛ accident diɛn kin ɛ ɣɔak thi̱n ɔ. Kä ŋu ka̱n mɔ lät kä lia̱a̱. Ɛn jiök ni yɛ mi cɛ bi luny rɛy nyin ni kä lat ɛ nyin kä thim mi go̱o̱r yɛ thi̱n yɛn i̱ diaal ɛ ti̱i̱. Kɛ ɣöö nyin kä ti ti̱i̱ rɛy tɛɛkä dee thil ram bi yiëë gaan kä diaal ti kɔn i̱ ci jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram bikɛ pek. Thil ram bi nyin kä tin diaal in kɔn thil ram bikɛ pek. Ɛn ni Kuoth Nhial kä ruaadɛ duel ɛmɛ mi la niɛn ɛ thi̱n ɛ gua̱a̱ny cä muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ Kuoth ɛ yiëë ka luc jɔk. Ca bi näk ɛ ram mi jäl kɛ ciök kɛ gua̱a̱ mɔ. Mi ɣöö cien ɛ bi näk, cien ɛ bi näk a ti thi̱n. But bä nyin kɛ bän a lat ɣöö thim mi go̱o̱rä kɔɔr. Thim mi nyiɛɛrä kä jɛ kä thilɛ mi ŋɔ̱ŋä kä duŋdɛ ma män kɛ bä thim mi ŋɔ̱ŋä kä kɛ. Ni ɛ kɛn mɛ mi da̱a̱ yio̱w dee moc yio̱w thim mi ŋɔ̱ŋä ni ɛ yio̱w kä mëë ŋuɔɔkä kä mëë dan ŋuɔɔkä kɛ ɣöö la wa tuäth inä kɛ. That the reason why la thop ni yio̱w ɛ kuiy. Because i̱ yɛ bi kɛn wä lɛ wä ci kɛn bi lɛ wä cop kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kä ti̱t, but göök ga Africa ti thop ni 30,000 la 30 bir guamɛ ŋuɔ̱t ɛ wä kɛ dääk luäŋ. Ɛ jɛn ɛ ŋuɔɔkä yio̱w. Raan di rɔɔdu tuɔth kä ruaad wän dee rɔ wä tuɔth kä ruaad ɛ go̱o̱r dee yio̱w ku la thop ti wa la̱t kɛ kɛ. An jiök ni ji̱ cu rɔɔdu lat cɛ ben ŋa̱cɛ jɛ ci ben already. Thɛmɛ ŋɔ̱ŋ kä wee ci ben nyuuri gua̱a̱du mɛ nyuuri thi̱n thɛmɛ ŋɔ̱ŋ kä thi̱n yɛn rom kɔn run. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ kä thi̱n. But dee ji̱ dak ni kɛ ɣöö mi ci ji̱ ka̱m duɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ wi̱i̱ la̱t ni ŋäk ɛ jɛ. That the reason why cieni dee lɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä jɛ cärɛ kɛ ta̱a̱ lɛ ni a lät kä ŋɔak kä jɛ. Kɛ ɣöö raan ci rɔɔdu dee näk kä ruaadu ci rɔɔdu dee ko̱ŋ mac mi ba näk kɛ tet. Ɛn ciɛ rɔ dee ko̱ŋ mac mi ba näk kɛ tet. Ni ɣän ka̱n i̱ mɛr gɔany kä kumɛ Mɛrkɛ mi ben one day. Because ŋa̱c jɛ ti lät i̱ bi nyin ku jek ɛ ji̱n. Ɣän jiök ni ji̱ nyin ku diaal woc ni kɛ cien kɛ go̱r duŋdu cä yak cɛ wä raar kɛ ji̱ kɛɛl bɛ loc ni jɔk kɛ ciöt Mathai. Cɛ bi dɔp dueelä nyɔk cɛ ri kɛ ŋap rɔ bɛ dhɔt dee ci rɔ dɔp dueelä mëë ci dee lim mëë ci lim naŋ. Ku yɛn tɛr lieth ɛ jɛn tɛr kɛ mɔn tämɛ mi la kɔn ŋa nɛn ɔn tɛk kä live video ni kɛ lieth. Ɛ jɛn la tɛk kɔn na na nɔ ni nɛ kɔn ɛ kä wa col. Dɔ̱ŋ bia wee dɔ̱ŋ mɛ lɛn ma bɛ rɛ lat ɔn tämɛ dɔ̱ŋ tɛth lɔcdä kɛ kɛ. A jɛn guic yɛ yɛn diaal tämɛ cä rɔɔdä woc pa̱ny ni nath cien kɛ ŋu go̱o̱r cien, ŋu go̱o̱r cien, ŋu go̱o̱r ɣöö cien mi ba thiecä, cien mi ba lɛlä di cien kɛ go̱o̱r. That the reason why I'm far away to the people, but I'm still live with the people the same place. But cä rɔɔdä woc rɛy nath kɛ kɛn te diaal tɔ̱. Raan mi ci wä lɛ te tɛr kɛ ram mi cia dak yɛn ɛ jɛ. Kuɛ la tɛr mi ni̱n di ɛ tɛr diɛn kulɛ ŋot jɔ̱ɔ̱rɔ. Ni nyin gan dee kɔn kulɛ la̱t di ni nyin pal gan dee the reason why ci kɔn kɛ lät because thilɛ yiey ti gööl ti dee rɔɔdiɛn connect ti dee ŋɔak la̱t kɛ. Yiey ti kur ni ram a lɛ ko̱o̱l rɔɔdɛ kɛ ɣöö jan nyakɛ mat kɔr gan kɛ ni. Kuoth Nhial kä ruaadɛ. Dee liɛm ŋu ki̱n lät kä mɔ. Ba lɛ Kuoth ji̱th ŋa go̱l kɛ jaak gua̱a̱ny ciɛ kum piny thi̱n. Lɛ Kuoth ji̱th ŋa go̱l kɛ jaak diaal ba jak cɛ käp cäŋ ni a pal yɛn dee pal. But bi Kuoth go̱l kɛ jaak ŋuan. Kɛ ŋä yɛ mi näk ŋä thilɛ luɔt kɛ ɣöö can da̱k. Kuendu. Tëëkɛ lam ma guut ɛ yɛn ji̱n daap kɛ gaat bi daap tɔ̱ ma mänɛ yi kuɛn tɔ̱. Kuendu tëëkɛ lam ma guut ɣɔaa. Thil i̱ puɔth ri kuendu nyɔk ko thilɛ kuen mi a nyɔk ɛ puɔt bä kä kuen ku kuen diɛn i̱ puɔt. Gɛɛr kuendä thilɛ kuen mi yi nyɔk ɛ puɔt kä kɛn di diaal ɛ tɔ̱. Bi dɔŋ ni ji̱n ɛ kɛ riaw riaw nɔ. Thilɛ kuen mi bi rɔɔdɛ nyɔk ɛ kɔc ni ba bikɛ daap gaat inɔ yɛ ma dee bikɛ gaat ɔ. Ba thilɛ kuen i̱ nyɔk ɛ puɔt gɛr kuendä. Larɛ cua wä yua kuen a wä lat kuen diaal wun diaal la wä ti la kuen kiɛn ɛ nɛn kɛ. Ɛ kuen diɛn nya puɔt ɔ gɛr kuendä. Thilɛ kuendu mi a puɔt. Tin wi̱i̱ kuɛn mi ɣä ti te gaat yɛŋä. Thilɛ kuendu mi a puɔt. Puɔt buɔl wi̱i̱ ŋuɔk kiɛ nyɔk nin. Puth ku diaal a kɛ naŋ. Cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ thöp kɛ ci riɛm kɔ cikɛ giɛp cikɛ thöp. Wi̱i̱ yi̱kä gua̱n tɛɛr. Riɛm kɔ thöp wi̱i̱ yi̱kä gua̱n tɛɛr. Mä muc ku duŋ gɔw yi̱kä thöp wi̱i̱ muc wi̱i̱ yi̱kä gua̱n tɛɛr ci pak kɛ muc ti gɔw. Muc ku ŋuɔk bat bikɛ tek bikɛ tey bikɛ dak bikɛ ja̱a̱l. Bi te rɛydiɛn bä nɔ. I don't care ɣöö cäŋ tëk bä thɛm ŋɔ̱ŋ kä tëk ɣöö thɛm mi yɛr kä ŋä mi tëk ji̱. Kɛ ɣöö mi wiɛ la̱t Kuoth Nhial kɛnɛ piny jaathin bɛ luɔ̱c ji̱. Thɛm ŋɔ̱ŋ kä ɣöö tëk. Ciɛ ma la ka luc ji̱ mɔ. Kuoth mi kuɔk duɔth thil a gak. Wi̱i̱ kä kuɔk thi̱n ŋä ti ti wi̱i̱ kä kuɔk thi̱n wi̱i̱ ŋuɔt kukɛ continue thi̱n nɔnɔ kukɛ continue puɔ̱ny kuɔth puɔ̱nydɛ bi gaak ni jɛn kɛ ji̱ ce̱tkɛ mëë ca ji̱ lueek kɛ gök duɔth ɣöö mi wi̱i̱ näk ɛ nyɛ lɛpä. Bi li̱w. Ɛ do̱ŋ yɛn näk ɛ dee ŋuɔt ɛ ruac wi̱i̱ muɔ̱n ɛ yɛ li̱w.